Sia yang punyo tampek sarancak ngomong? Nggak tahu, Bang, kayaknya orangnya gagah gitu. Gagah? Ya. Yuk, mending kayak gitu kali. Gagah lah, Bang. Gagah lah, Bang. Iya, gagah lah. Ini aja main deh. Iya, iya. Percaya. Ah, capek kita di sini kan. Di sana lah kita cari makanan. Yuk. Ah, sini aja. Sini aja ya. Apa ya, Bang? Entah, Bang. Ayolah, Bang. Aku cari makan. Iya. Lapar berarti? Iya. Kita Iya. Lapar ya bahasa Indonesia. Gimana cara pesannya makanan di sini? Biasanya datang sendiri dia, Bang. Bang ngerti juga, Bang. Baru-baru. Tamannya bagus. Iya, bagus sih, dia baru. Eh, ko menu spesial. Eh, Cino. Datang jemur lai. No. Cino mandi-mandi di tabek. Ah, tabek aia karuah. Dak kana lai. Deh, Cino, deh. Dak takana Cino. Dak takana Cino dulu lai, ha. Wakatu main mandi-mandi dulu di tabek. Sia ko? Deh. Mandi di mana, Bang? Tak tahu, Abang. Wakatu ketek-ketek kito dulu. Awak tu sia? Onde no, oh, ya, deh. Lah lamo nak sobok, yo, lah, alah lamo. Bana ko dah sobok, ah, deh. Ko sia? Ko sia? Dak takana Cino dulu, dak tahu dulu lai. Ndak, sebelumnyo dak pernah sobok. Onde, ko sia? Dak takana di Cino dulu lai. Zainal, Zainal, takana Cino dulu lai. Zainal, wakatu sasamo mandi kito dulu mah. Dak takana dulu lai. Zainal ma ko? Yo, nan dak takana dulu lai. Dak ado kenal kawan bini Zainal. Itulah kecewa bana ambo di Cino mah. Caliaklah di Cino ko ndak, ko ndak picayo Cino ndak kenal dan bawa caliaklah ko ndak ko. Zainal. Kalau memang nggak kenal, nggak mungkin juga lah, Bang. Masa iya kenal sama Abang? Biasalah deh, fans-fans Instagram. Rani nggak bohong. Nah, itu fans aja itu. Palingan dia jumpa-jumpa sama abang kan kayak gini, makanya dipeluk-peluk kayak gitu kan. Biasa ya. Aduh. Nyamuk. Nah, ada. Iya, Bang. Gak kuat lagi. Gak kuat? Iya. Iya. Minum ndak ada nih? Minumnya nggak ada, kok nggak dianterin tadi? Udah minum. Udah kayak bebek aja kitanya. Bebek, Bang? Ada ekor tak, Bang? Udah, yuk pulang yuk. Bayar dulu dong. Oh iya, iya. Mana pulang? Dek, dek, dek. Iya, Bang. Udah, udah. Berapa? Semuanya 200 ribu, Bang. 200? Iya. Abang ketinggalan. Kok bisa sih, Bang? Tadi katanya bawa uang. Di mana tadi dompet abang, ya? Lupa, Bang. Tenang. Direkturnya mana? Direkturnya? Iya. Panggil direktur dulu lah. Masa iyo ndak kenal direktur samo seleb Instagram ini? Iya, Bang. Cepet. Abang malu-maluin ah. Lah. Hah? Sore. Iya. Itu lama kali. Abang nggak bawa dompet sih. Lupa, Bang. Tenang aja. Ini, Pak, orangnya. Ini bukan orang tadi ya, Bang? Ndak iko doh. Iko sia ko? Direkturnya. Iya, direkturnya, Pak. Apo lai ko direktur tadinyo mantan apo kamari mah? Masa iyo nyo lai direktur, direkturnyo? Jadi, Pak. Nyo ndak mau bayar ya, Pak. Makannyo bara? Ah, makannyo 200 ribu, Pak. 200 ribu. Iya. Jadi makan ndak bayar. Ah, panggil aja ke security, bawa aja dia kantor. Ah, masa iyo? Iya kok, Pak. Masa iyo ko direkturnyo? Panggil, panggil security, bawa dia ke kantor. Hah? Zainal? Eh, Zainal ko kawan lamo wak ko. Siap, siap, siap. Ndak lai takana waktu wak mandi di apo, di tangah aia, waktu awak ambuangan Zainal ka tabek. 200 ribu. Eh, waktu, ah, Zainal mah itu. Eh, tak mungkin lah ndak kau bayar dong. Kawan lamo, kawan lamo. Siap. Kawan lamo. Kawan lamo, kawan lamo. Ah, waktu wak mandi di tabek tu ah. Ndak takana lai. Masa ndak tahu Inal jo wak? Siapa sih? Gak banget. Hah? Inal? Ih, Inal. Woi, lupo Inal jo wak. Inal. Kate, kate, kate. Hah? Woi, awak sapalaluan dulu, sapatiduan. Inal, Inal. Masa iyo lupo? Kakantu ya, kakantu. Aduh, Inal. Inal. Woi, ko kawan lamo, Nal. Kawan lamo. Kawan lamo. Kawan lamo. Awak cecak lupo tadi. Cecak lupo tadi. Salah malu. Nal. Woi, Nal. Woi, kawan lamo, macaliak lah, Nal, lu. Woi, ko kawan lamo, wah. Ah, kok iyo kawan lamo. Ah, manangih cakak den tadi tu. Baa mode den tadi tu manangih. Baa ko mode tu, Nal? Manangih. Bisa manangih takah den tadi tu, ah, dak bayia lai lah tu. Jan dibayia. Nah. Ah, kini baru taraso dek ang. Tadi ang ndak kenal, ndak kenal jo den. Bantu ang lai.